Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 5 Zilyet. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Administrater Dove Centre lo Praslin in dir ki plis ki en senkantenn adikt eroin lo sa zil pou'n fini detox ver lafen Zilyet. Dimoun ki annan maladi mantal i ekspekte ganny plis proteksyon lo la ki lalwa lasante mantal pe ganny revize. E en anvoye spesyal Nasyon Ini i kit kapital Yemen ozordi apre kozri rekonsilyasyon avek dirizan parti Kongre Zeneral Lepep e bann rebel Houthi pour esey anpes annan lager. Nou al lo bann detay aprezan. Plis ki en santenn adikt eroin lo Praslin pou'n fini detox ver lafen Zilyet. Se administrater Dove Centre ki'n fer sa deklarasyon avek SBC alafen en rankont ki fek fer sa semenn. Sa rankont ki'n deroul anba slogan Donn sipor, pa pini, ti fer kot lotel Oasis Grand Anse Praslin. Plis ki en karantenn partisipan ti asiste sa latelye ki HASO, an kolaborasyon avek Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, ti'n organize pour bann dimoun ki servi drog. Sa ti alokazyon Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog e Trafik Ilegal ki ti ganny selebre tar mwan pase. Dapre dernyen survey ki'n ganny fer an Oktob, dan pei i annan ant 4000 a 4800 dimoun ki pe servi eroin. Parmi plis viktim i zonm. Se Minis Dezinyen Max-José Mondon ki ti fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal, letan ki ti pe prezant rezilta sa survey. Lo progranm sa latelye demi zournen kot lotel Oasis Grand Anse Praslin, ti annan plizyer sesyon kot lenformasyon ti ganny donnen avek bann partisipan, parmi bann ki servi drog, e osi bann lazans ki ofer servis pour bann ki abiz drog. Verona Esparon, enn bann partisipan, en ansyen adikt e pasyan Dove Centre ki pe rekipere, i rakont nou son leksperyans. Verona i dir ki in ganny bokou lenformasyon dan sa latelye e bann sif lo VIH sida e epatit C i fer per, alor i pe ankouraz bann ki pa ankor vin devan pour detox pour fer li. Mon pe get sa bann statistik, HIV AIDS, Hep C, i alarman parey in ganny prezante e i pou ed mwan, pour mwan, when I go out there, tell others ki it's time to change also, fer sa premye pa, akoz si zot pe get statistik, i vreman bokou, i alarman, nou bezwen sanz sa kalite fason viv. E mannyer nou kapab fer redwir en pe sa bann maladi. Parmi bann sesyon lo progranm, ti annan enn lo sitiasyon drog aktyelman dan pei, fason pli an sekirite pour enzekte dan lavenn, e osi lo stigma e diskriminasyon. Donn sipor, pa pini, en kanpanny lo nivo mondyal ki demann meyer polisi lo drog, ki met an priyorite lasante piblik e drwa imen. Chairman HASO, Justin Frebineau, i dir ki Sesel i kapab fer li, akoz Sesel i annan mekanizm an plas, me i dir pour defann sa slogan pa demann bokou. E ler nou pe gete la, rapor ki'n montre nou lakantite droger ki annan an sirkilasyon, nou pa pe pran kont konbyen milyon roupi pe ganny anpose toulezour par bann dimoun ki pe vann drog. E nou kontinyen ankor, nou dir zot ankor pour dir zot pe abiz larzan taxpayer. Nou bliye konbyen biznes i annan dan nou Sesel konmela, ki'n ganny kree avek larzan drog e ki ankor pe ganny fleri avek larzan drog. Alor si sa bann dimoun i annan biznes, i pey en pti git tax e nou donn latizann sa bann dimoun. E mon krwar pour dir sa, sa bann keksoz ki nou pe poz la. Annou siport sa bann dimoun pour zot kapab sorti dan drog, en mannyer ki dimoun a redwir lo zot lazistans, konmsi dimoun ava aret kas lakaz, parey zot dir, pour vole, pour vann, akoz sa ki nou pa pe pran kont, i annan dimoun ki pe anmas tou sa larzan ki bann la pe vole, pe vann. Pastor Wallace Stravens i administrater Dove Centre lo Praslin e i dir lakantite dimoun ki pe vin devan pour zot detox i ankourazan e i pe swete ki sa i kontinyen. Pour mwan, pour dir ou fransman, mon war progre. E mon war lalimyer ver devan mwan, akoz right now, nou'n konmanse depi an Avril, e ziska ozordi, la mon annan 66 pasyan, kliyan ki pe vini, pe pran zot latizann toulezour. E by the end of July, mon pou annan mwan apepre 115. By the end of July. E savedir pour ou, pour dir nou annan en very good turnout. E dimoun prezan pe konmans konnen, pe vin met zot non, e zot pe war sa dezir, sa lantouzyasm pour zot kapab vini, vin rekiper zot lekor en pe. Lazournen Enternasyonal kont labi drog e trafik ilegal i ganny selebre toulezan le 26 Zen. Bann dimoun ki soufer avek maladi mantal i ekspekte ganny plis proteksyon, la ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon ki Lalwa Lasante Mantal 2006 i ganny revize. Parmi bann provizyon ki pou annan dan sa nouvo lalwa, se ki dimoun avek maladi mantal pou kapab deside pour zot menm si zot pou pran tretman oubyen ganny admit ou ganny large dan en sant. Chairman komite ki pe revwar sa lalwa, Dokter Suzanne Foctave, i dir sa bann sanzman i met sa lalwa azour avek bann devlopman ki annan dan lasyans e osi asir dinyite bann dimoun avek maladi mantal. Resers ki'n fer lo nivo mondyal i montre ki a en pwen dan zot lavi, sak enn dan kat dimoun i kapab fer fas avek en maladi mantal. Savedir, fer krwar dan en lasal, si i annan kat dimoun, enn parmi zot i en moman dan zot lavi kapab ganny maladi mantal. Fodre note ki maladi mantal i pa zis bann dimoun ki nou dir i fou oubyen fol, me i kapab osi bann ki viv en lavi konsidere konman normal, ki al travay e ki annan bann kondisyon parey depresyon ki zot sentonm pa sitan aparan. Menm si isi Sesel, bokou resours i mete pour sonnyen e pran swen avek dimoun ki ganny maladi mantal, Chairman komite ki ti pe revwar Lalwa Lasante Mantal, Dokter Suzanne Foctave, i dir lalwa aktyel pa neseserman protez drwa sa bann pasyan. Sa akoz serten nosyon sa lalwa i date bann lepok kot lasyans e devlopman dan latizann pa ti ankor ase devlope pour konpran byen lasante mantal, ki fer ki lemonn ti santi ki sosyete i bezwen protez son lekor kont bann dimoun ki annan bann problenm mantal. Ki sa lalwa i dir, se ki en dimoun ki annan en maladi mantal, i napa kapasite, konpetans pour desid pour li menm. Savedir, si ou lir li alalet, en dimoun ki annan maladi mantal, i deside pa oule fer en tretman. Savedir, mon al kot son fanmir, mon demann son fanmir, e son fanmir kapab dir, non, i pa pou ganny tretman. Prezan mon al kot en profesyonnel, en sikyat, sikyat i dir wi, e i vin en wi. Akoz lalwa pa fer provizyon pour dir, be, si i annan dezakor, enn i dir wi, enn i dir non, ki nou fer la? Savedir, konman en dimoun avek problenm mantal anba sa lalwa ki egziste konmela, ou pa annan byen drwa ou. Si ou ganny admit dan en fasilite, i dir ou pour ou desarze, i si sikyat i deside ou annan bon konportman. E si li deside pour dir ou konportman pa zanmen bon, ou pa pou zanmen desarze dan sa fasilite. E ou napa en fason pour ou fer rapel sa desizyon. E dan menm lenstans ki dir kot ou kapab ganny mete dan en fasilite, parey en prizon, e minis i kapab determinen. Dokter Foctave i dir nouvo lalwa alor i donn bann dimoun avek bann maladi mantal plis sans pour desid keksoz pour zot menm alamezir ki zot kapab. I annan dimoun ki son maladi mantal i pa ler. I annan bann letan kot i annan son maladi i leve, i pran tretman, apre i byen. Sa lalwa i donn li posibilite pour letan ki li i byen, deside an ekri, e sa i en dokiman legal pour li dir, letan mon pa byen, vwala sa ki mon anvi. Mon le entel pran desizyon pour mwan. Mon pa ti a kontan zot fer sa ek mwan. Mon pa oule tel tretman. Mon ti a kontan ki la, lafason ki mon ti a kontan ganny trete. E sa i en dokiman legal, mon krwar i premye fwa ki nou pe met sa dan okenn lalwa pour en pasyan deside lo li menm. E si prezan i napa enn sa dokiman, i annan prosedir ki'n etabli pour dir i dan en sitiasyon kot i bezwen tretman, i pa kapab deside pour li menm. Lontan ti annan sa ki apel court order, lakour ti ordonnen, oubyen nou ti apel sa admisyon envolonter. Anba lalwa nou pe apel li en admisyon ki'n ganny fasilite. Savedir annan en dimoun ki pou fasilit sa admisyon pour li. I pa efreyan pour mazinen pour dir en dimoun ki annan en problenm lasante mantal, ki li menm pe pran desizyon lo tretman, si i pou pran oubyen non? Ou kestyon i reflekte en move konsepsyon ki nou annan dan sosyete, ki tou dimoun ki annan problenm lasante mantal i pa kapab pran desizyon pour li menm. I kapab annan en pasyan ki admit, vyolan, pa kapab rezonnen, ou pa kapab kontrol li, i admit, i ganny tretman, apre 24 erdtan, i konpran, i kapab deside, i konnen kot i ete, i kapab deside. So, ou kapab rezonn ek li, e ou dir li, vwala nou'n vini akoz sa, vwala ki nou'n fer pour ou, e nou santi ou bezwen ankor tretman ziska la. E sa pasyan i kapab dir wi oubyen i kapab dir non. E nou pa kapab fors li pour reste. An 2006, Sesel ti ratifye konvansyon ki etabli drwa bann dimoun avek dezabilite ki maladi mantal lonterm i tonm anba la. E sa letan lalwa ti ganny amande pour pran kont sa konvansyon. Me ki arive dan en ka kot en dimoun avek en maladi mantal i komet en krim, eski sa nouvo lalwa i donn li proteksyon? I bezwen annan en legzaminasyon, en assessment ki ganny fer par bann profesyonnel lasante mantal. E si apre sa legzaminasyon, i ganny vwar pour dir a sa moman ki in komet sa lofans, i ti dan tou son fasilite, i ti konpran ki i pe fer, alor lalwa pa pou enterfer ladan, sa nouvo lalwa. Savedir prosedir ki'n ganny etabli pour nenport ki pou ganny swiv. Si par kont, i annan en determinasyon ki kekfwa sa, son maladi mantal in afekte son konportman, sa a ganny pran an konsiderasyon letan son ka i ganny anmennen devan lakour. Me selman i pa protez personn, i pa la pour kasyet personn ki'n komet en krim. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour ki Vilaz Prezidan i transfer avek Konsey Nasyonal bann Zanfan, NCC. Konsey Minis ti pran sa desizyon dan son rankont yer. Vilaz Prezidan, en fwaye pour bann zanfan ki sitiye Port Glaud, i an se moman tonm anba responsabilite Fondasyon Bann Zanfan, ki en lorganizasyon non-gouvernmantal. Dan zot rankont yer, Konsey Minis ti donn laprouvasyon pour ki travayer, larzan ek byen sa fwaye i transfer avek Konsey Nasyonal Bann Zanfan, NCC. Ler i ti koz avek lapres bomaten, Depite Sekreter Konsey Minis, Margaret Pillay, ti dir ki sa transfer i form parti progranm reform pour ki gouvernman i zer son prop servis. An 2009, letan seri reform ti konmanse dan gouvernman, le bi sete pour align aktivite gouvernman. Ki gouvernman i fer son travay, konmsi ki son travay kle, ki policy making, strategic planning, monitoring and evaluation. E tou bann servis, nou ti dir nou outsource. Me i annan servis ki ti ganny outsource tanporerman, ziska letan kapab ganny sa striktir, deside lo ki striktir ki pou pli meyer pour met zot ladan. Vilaz Prezidan ti enn sa bann servis ki ti sorti anba Minister Sosyal e ti ganny outsource tanporerman avek Fondasyon Zanfan Sesel. Madanm Pillay ti dir ki bann travayer Vilaz Prezidan pou ganny peye zot konpansasyon ler Vilaz Prezidan i transfer avek NCC. Akoz NCC, letan nou'n analiz son lalwa, nou'n vwar pour dir par dan son lalwa se ki i kapab care, konmsi i care e provide service pour zanfan. So, savedir i a kapab, anba son lalwa, i a permet li pour li kapab zer Vilaz Prezidan. Me alor pour sa transfer kapab arive, bann staff a ganny transfer, zot a ganny peye zot bann konpansasyon, e zot a kapab deside si zot pou kontinyen travay oubyen si zot ava pran en lot lanplwa. Tou bann asset ki pour Vilaz Prezidan an se moman, i ganny transfer avek NCC pour kapab ganny zere. Prens Abdulaziz bin Saud bin Nayef, sorti Larabi Saoudit, in rann en vizit ofisyel Prezidan Danny Faure kot State House apremidi. Sa rankont ant Prezidan Faure ek Prens Abdulaziz bin Saud bin Nayef ti prive. Prens bin Nayef avek son delegasyon ti ariv dan pei Mardi swar e i pou termin son vizit demen. Sesel ek Larabi Saoudit ti etabli relasyon diplomatik an lannen 2000. Depi sa, Sesel in resevwar plizyer lasistans finansyel ki'n ed pei amelyor son lenfrastriktir, par egzanp, en donasyon 20 milyon dolar ki pe ede finans proze pour amelyor rezo elektrisite dan Sid Mahé, ki ekspekte konplete an Novanm lannen prosenn. Pri pwason pour sa vann swet i en pe pli ser ki bann vann swet oparavan. Sa i dapre lenformasyon sorti kot Biro Statistik. Lotorite Lapes SFA in dir ki malgre ki peser i ganny konsesyon, i annan serten fakter ki fer zot vann zot pwason a en pri pli eleve pandan vann swet. Dan letan vann nor, dimoun ki aste pwason i annan plis swa akoz i annan bokou pwason lo marse e son pri i ase konpetitiv. Par kont, la dan sa letan vann swet, i pa tro fasil pour ganny en varyete pwason e an zeneral, pri pwason in monte. Statistisyen kot Biro Statistik Nasyonal, Michel Hoareau, i dir ki sa mwan in annan en logmantasyon 15 a 20% dan pri pwason ki bann lannen oparavan. Sa lenformasyon ki son biro in ranmase, i ganny servi pour kalkil pri lavi. Normalman, dan letan Me ziska Oktob, which is vann swet, pri pwason i en pti pe o. E apre sa, ler i vin vann nor, from Novanm ziska Avril, pri pwason i desann pti git. So, serten pwason, i annan ki zot pri i mont, like, egzorbitan. Parey bourzwa, bann pwason i en pti pe, se la kot menm la. E larestan pwason parey karang, bekin, zob, ler letan vann swet i ser, ler i vann swet, i annan serten mwan osi ki ler, parski napa ditou pwason, la pri i vin monte menm la. Parey dan letan Zilyet a Out, pri pwason en pti pe vreman ser. Epi kote letan bon marse, usually dan letan ki fer dan Novanm ziska Zanvye koumsa. 8 zour a 10 zour, wi. Wakeford Rivera i en peser depi ki i ti annan 16 an. I annan 43 an depi ler i pe fer sa louvraz. Peser in enn son rev depi ki i ti ankor tre pti. Son bato i mouye kot Por Providence, i pe esper en pyes pour son bato kapab al lo lanmer ankor. I dir ki ler i lo lanmer pandan vann swet, i bezwen fer plis erdtan pour li kapab ganny pwason ki pou anmenn reveni pour li ek son lekipaz. Manman, lo bato vann swet, mon pa kapab dir ou i fer mal. Pour sa vann swet letan pe soufle. Vann nor i oke, ou kapab relax, normal, me vann swet, ou pa kapab dormi. Enn, ou bezwen travay 24 lo 24 pour ou kapab ganny sa liv, sa pwason pour ou gannyen, pour ou kapab ganny en liv diri. Prezan i annan, si i annan senk, sis ou, ou bezwen pe target pour ou ganny en zournen pour sa senk, sis fanmir ek ou. Me i pa fasil ditou, i difisil akoz pwason in diminyen an kantite li. En kantite, en kantite. Kanmenm ou pou dir si ou pe ogmant ou pri pwason, parler dimoun i vini, i dir ou i napa larzan li osi. Si ou pe dir ou pwason se pa 75 roupi, 100 roupi par ki, i vini dir ou mon napa, mon annan 25, 50, ou bezwen pa anfil ou pwason, donn enn apre lavaler sa dimoun pour li osi kapab ganny en bouyon. Nou toultan fer sa. Ler nou lekip ti pas Bel Ombre, Daniel Marguerite avek son bann travayer ti'n fek antre avek en santenn makro. I pou vann en pake sa makro 50 roupi, ki avan vann swet ti pe vann 25 roupi. Daniel i anploy 14 travayer e ler i vann son pwason, i tir son fre e larzan ki reste i partaz egalman antre sa 14 travayer. I dir ki la avek sa vann swet in sanse pour zwenn lanmer kalm pour kapab ganny sa bann makro, me ki normalman zot bezwen retourn ater akoz gro laroul. I annan risk ki ou desann dan fon, ou kanot tou, bezwen tournen, kapab perdi lavi. Vann swet, pri monte, akoz kanmenm ozordi ou kapab ganny pour en pwason, si pour pey bann fre, ki trwa bann letan ou'n marse, ou'n rod li, ou pa'n ganny nanryen. La i vin pli dir, selman annan letan la, en pe plis leksperyans, se rod lavi dan lot fason. Savedir, apard peser, annan lezot louvraz ki ou fer? Ya, bezwen esey debrouy partou la. En kou parey kot dimoun nou bezwen ale. Me napa nanryen, annan fanmir pour nou tenir. Pa kapab asize koumsa menm, napa nanryen. Kenneth Labrosse i travay ek Daniel. I annan zis en an depi ki i pe travay koman en peser. Pri pwason, parey vann nor, pwason i bokou, sirtou makro parey nou, nou fer. Ler mon gete, son pri i ase ba. Tou dimoun i kapab aste sa makro. Enn ler i dir dan vann swet ki nou ganny en pti morso, nou osi nou bezwen nou benzin pour nou peye. Enn ler nou sorti dan nor, nou al dan sid, dan was, partou nou ale pour nou sey al rod li. Mon krwar a pti pri ki nou mete, nou kapab kouver en pe nou fre, nou kapab ganny pti zafer nou osi, wa, nou kapab anmenn kot lakour. Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Ronnie Renaud, i dir ki ler dimoun i ganny license lapes, sa peser i ganny en serten konsesyon. I dir ki sa konsesyon in la en bon pe letan e son bi prensipal ti pou ankouraz peser fer sa louvraz ki sa bann letan ti an demann. Bann peser i ganny konsesyon dan taks pour lekipman parey masin, ice e karbiran. En lot rol sa konsesyon se pour ed bann peser aste bato ki modern anliny avek teknolozi. Msye Renaud i dir ki sa ti sipoze ed en pe bann peser avek bann kou ki vin avek sa louvraz e osi ede avek pri pwason. Lo nivo pri pwason, sa ki nou kapab dir se ki enn bann lobzektif sete pour soutenir bann peser pour ki i annan zot kou loperasyon i kapab reste minim, pour ki osi pri pwason osi i kapab annan serten stabilite lo la. Natirelman, kot i konsern pri pwason, i annan lezot anje, parey nou dir an franse, i annan lezot keksoz ki annan serten lenpak lo pri pwason. E natirelman, ler i annan bann keksoz koumsa, sa menm ou vwar pour dir ki difisil pour nenport ki lazans, pour nenport ki lotorite dikte avek peser ki mannyer pour vann son pri pwason. Akoz it is, parey nou dir, i servi sa ki nou apel bann lalwa free market. Pour donn plis detay lo bann kour ki Liniversite Sesel i ofer, sa liniversite in organiz en roadshow. Sa i enn parmi bann aktivite ki zot organize pandan lannen pour ankouraz plis dimoun pour swiv bann kour kot sa lenstitisyon. Pour bann ki ti an vil ozordi, zot in kapab remark en group dimoun dan triko Liniversite Sesel. Sa ti bann etidyan, travayer e ansyen etidyan Liniversite Sesel ki ti pe donn plis lenformasyon lo bann diferan kour ki sa liniversite pe ofer. Nou anvi montre nou bann dimoun out there ki higher education i enportan e nou tou nou kapab actually ganny en degre. I annan diferan fason ki en dimoun i kapab ganny en degre, i pa neseserman ki ou bezwen al A level or pass through a post-secondary institution. E nou pa fer selman bann long course, long term programs, nou fer osi bann short term programs, workshop, consultancies, e osi nou fer li on a part-time ek full-time basis pour nou cater for the needs of tou dimoun an zeneral. Apard ki bann ki ti pe fer letour lavil, ti osi annan en group ki ti'n stasyonn anba Orion Mall. Bann ki ti enterese ti ganny plis lenformasyon, pa zis lo bann kour, me osi lo kwa ki neseser pour antre liniversite e konbyen bann kour i koute. Serten dimoun ti ranpli en form laplikasyon deswit, me pour bann ki ti ankor dan dout, zot ti ganny sans pour anmenn sa form ek lezot dokiman ki donn lenformasyon lo en kour spesifik kot zot. En ansyen etidyan Liniversite Sesel, Petra Lesperance, ki'n fer en degre dan biznes ek ladministrasyon, i ankouraz dimoun pour swiv bann kour letid kot UNISE. Mon'n war bokou benefis ladan, mon'n reste Sesel, mon pa'n bezwen deplase pour al dan pei dimoun, pour al aprann nouvo kiltir, nouvo langaz. Mon isi Sesel, mon dan mon landrwa, mon ganny sipor moral avek mon fanmir. Plus, mon war li i pli konfortab pour mwan dan laklas, mon pa'n bezwen struggle avek bokou marmay dan laklas, mon war mon pli byen enterakte avek mon lecturer. So, mon'n war bokou benefis letan mon'n study isi Sesel. En lot group ti'n stasyonn kot Hypermarket. Dan zefor pour anmenn plis vizibilite pour UNISE, depi lannen konmanse zot in organiz plizyer aktivite. Me sa enn ozordi pe target tou kategori dimoun. Pa neseserman en etidyan ki enterese, nou pe target paran osi, lorganizasyon, bann dimoun ki pe, ler zot pran zot lunch, zot pase, petet zot vwar en progranm ki enteres zot, e lorganizasyon osi, petet bann dimoun ki pran bann desizyon, ki pase, ki nou kapab donn zot plis lenformasyon. Atraver sa aktivite, zot ekspekte fer plis dimoun realize ki en ledikasyon avanse i enportan e i posib atraver Liniversite Sesel. Nou, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour zot latansyon e bonswar.